na, peb tuaj hlais tav su na, peb mus noj su tshaib plab heev. Tuaj hlais tau ib pliag tas ntau kawg na. Qhov no rau puag hauv no, tag nrho rau lub ua hav no puag sab nrad. Ntsia mus puag tim roob pos huab tim mas kho siab kawg ne. Peb mus noj su seb ua tsi rau peb noj su na. Cov no twb hlais no ncaj ncaj qhov no. Twb mus txog puag hauv qab hauv na, peb mus sab noj su no, lub tsev lub puag lub thib ob puag tom qab toj pob tom no. Pom me ntsis no, ntsia no mus puag tim mas kho siab tiag tiag. Es tuaj puag txog qab toj pob, txoj kev liab saum no, tuaj rau no ntxhab kawg na. Yog yus ces yus yeej tsis ua teb txog tej no na, ntxhab tiag tiag na. Tsuag, nqaij hauv zoo, kab ntsig, ntsis ntoo ntoo mas qab tiag tiag na. Rov qab tuaj mus hlais nplej na. Tej nplej puag saum no. Muaj dej los, dej txias zias laj siab ntxiag xwb na, dej no, dej tham mas xaj na. Nrov txwj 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 na. Ntxiag, txias zias laj siab ntxiag, toj siab no, tsis xav laus. Los tsev na, hlais nplej txog, los tsev, los tsev, kev phem tiag tiag na. Toj pob pob liab ploog na. Kev phem no na, kev ntxhab tiag tiag na. Peb hlais tsis tas, hlais cov nplej na, tshuav ib qho ntau tsawv, thaj tsam li rau leej xya leej hlais ib hnub thiaj mas thiaj tag na. Cov nplej no dav dhau. Kev phem tiag tiag na. Peb ntxhab tiag, yog nplej txhob zoo no tuaj lawv tsis ua li thiab. Nplej zoo tiag tiag na. Cov nplej no yeej tsis muaj txog npluag na. Nplej zoo nkauj sim neej dhau. Nplej zoo tiag tiag na, cov toj pob liab ploog no, nplej tseem zoo npaum no na. Tom lawv mob siab tuaj ua tej nplej no. Nplej zoo no ces lawv cog ib hnab xav maj tau li 100 hnab na tau. Lawv nquag tuaj teb no na. Yog hais tias nplej zoo ces ib hnab ces tau 100 hnab na. Tam sim no, qhov no lawv qhov qub teb xwb, teb laus xwb na. Qhov no twb tsis zoo, cov peb hlais tid ces zoo tiag tiag na. Zoo li no xwb los tau ntau xwb kua na. Kev phem tiag. Tej no qhov no lawv khawb kev tsheb tuaj thau nplej na. Tsheb cav tuaj, dej qhov no lawv tuaj ev dej na, tej tsheb tuaj thau dej xwb. Kev phem no na, kev pob tag ua kwj tag na. Tsheb loj tuaj tsis laib, tuaj tsheb cav xwb na. Los txog qhov no na, tseem tsis tau txog puag pem tsheb na. Txog qhov no los so qhov no ntxhab dhau, los so no ib pliag mus na. Tej teb ntxhab tiag tiag, tsis muaj cov teb nram no, qhov ploj ntawm no, kev ntxhab thiab phem tiag tiag. Ua tib si, mus lawm no yog kuv, kuv tsis ua kuv tsis noj li na. Rau qhov deb dhau lawm. Muab qhov chaw xa ntawm no los txog pem no ces ntshe yus ces mob laug tag li na. Ntsia mus rau tim roob dub nciab roob Phaj Tsum ploj ntais tid mas kho siab tiag tiag. Ntsia no, kho siab tiag tiag na. Lub roob Phaj Tsum puag tim no, dub nciab tim no. Lub roob ntawm no, lub roob ntxwg tuag, ntxwg tuag los yog Khej Zaum Vas na. Lub roob Pha La Ve nti, nti na, nti ncaj ncaj ntawm cov ntoo qhuav na, puag pem nti pom pom huab lawm tsis pom. Cov teb no mas deb tiag tiag. Xyoo no lawv ua qub teb xwb nplej tsis tshua zoo, tab sis kuj nplej tseem kuj siav lawm zoo pem pem na, qhov ntsia mus tog tog kho siab. Yog tseem tso suab raj rau thiab mas ntshe kua muag kawg poob xwb na. Saib mus saib los ntshe kua muag kawg poob xwb na, yog tseem tso suab raj. Tsev.